Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Kua hinga te kaiwhakatūtū kaiporotēhi Māori a Hinewhare Harawira. E 71 ōna tau ka hinga nei. I mate te manomano o ngā tuna ki te Waihora, ā, kei a Taumutu Rūnanga ngā whakamārama. Tae atu te ariki nui a Kuini Ngā Hono i te pō ki tōna pou kai tuatahi hei Kuini ki Tauranga Moana. Kei ngā whakatakere nui o te tino rangatiratanga o te mana motuhake, tēnā rā koutou katoa. Kua hinga nei te kaiporotū Māori a Hinewhare Harawira nō Ngāpuhi Te Aupōuri e 71 ōna tau ka hinga ki te mate pukupuku. Ko Harawira tonu te ika ā-whiro i te aroā kapa kia noho ai ko ngā tikanga Māori, te tino rangatiratanga me te mana motuhake hei kaupapa matua i ngā hononga ki ngā kāwanatanga maha. Kei a Rāniera Harrison te tēnei maimai aroha mō tēnei wahine toa. Tempers boiling over Ko te wehi kore pea te kupu e tika ana. Te wahine mutunga kē mai o te hautoa. Mō ngā take mōtika o tāua te Māori. You couldn't get any more unity than what is happening in Māoridom today. He maru tuna, he maru wehi anō hoki tau atu tau mai, koia anō hoki i te iho o ngā tutūnga puehu i Waitangi. So until I see my mother here with Helen. E horekau kē ōna māharahara mō te kōrero hāngai tonu atu. Here mum, Helen, you too. Kē ai ā te Māori tikanga ki runga i ō tātou marae. The hardest thing about the Harawira whānau at the moment is that we're so good looking, everybody just wants to attack us. Ā, ehara hoki a Hinewhare i te tauhou ki ngā kōti o te ture. Āe rā, 95 te tau i whiua ki te heitara mō tāna tuha ki runga i te Kāwana Tianara o te wā i tāna whakaeke ki Waitangi. I stand with the kaha of our people who are in Rotorua at the moment, who are forced yet again to question the Crown's right to sentence us, the Māori of Aotearoa. Ā te hinewhare nei nō te whānau Harawira e tino mātau nei ki ngā torangapū Māori o te wā. Don't overreact, we just want to make sure. Hei tamāhine anō hoki mā te kuia nei ma Titewhai, i hinga e rua tau ki muri. I will remove the flag. Ā, ko tāna whai kia pēpepe tonu rā te tino rangatiratanga i ngā wā katoa. Part of this whole movement who is out there promoting the flag and if it's through selling a flag, fine. Horekau anō kia puta i te whānau Harawira te roanga atu o te paeroa mōna. Take a f***ing picture of anybody else, you arseholes. Ē, ka mahue mai ko ana tamariki, ko āna tini mokopuna anō hoki. Which is the 150th year of the signing of the Treaty of Waitangi. Hei ōhākī mōna. And celebrating a loss. Otirā mō tāna whawhai ururoa i te aroākapa o te iwi Māori. Rāniera Harrison, Te Karere. Kia noho tonu ki te kaupapa o te Tiriti, kua hoki mai a Eru Kapa Kingi Māngai mō te kaupapa o Toitū Te Tiriti ki te taiwhanga o Te Karere. Kei taku rangatira e mihi ana ki a koe i tēnei rangi. Kia ora. Kia ora e hoa. Nō reira, a taku pātai tuatahi, ā, kua hinga tētahi o ngā pou o te whare Harawira, ā, nō te ata tonu nei puta ai te karere ko Whaea Hinewhare tērā. Ā, nā reira, he aha ō maharatanga ki tēnei wahine taikaha nei? Āe, āe, e tika ana tērā kupu taikaha, ā, e te tuahine me te mea hoki, ā, nō taku ohonga i te ata nei, ka, ka pānui ake au i ngā kupu mō te rironga o tō tāo whaea e hoa, kīhai au i hakapono. Ka mahara au, e pēhea te, te wahine taniwha nei, ā, mārō nei, taikaha nei, ā, e, e riro ai ki roto, ā, ki te pō, e riro ai ki tēnā mea, ki te mate. Pērā rawa te mārō o tōna kiri, ā, te taniwha o tōna kiri, ā, nei ahau, ā, tana karanga tamaiti, e tangi ana, e tangi ana. E mihi ana ki a koe. Nō reira, inanahi rā, i konei anō koe i te, mō te hōtaka o Q&A mō ngā take o te wā. Ana, i puta i a kōrua ētahi kōrero, ana, me mātaki mātou i tēnei kiriata. Should all New Zealanders have the same rights? Yes. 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 Te Tiriti o Waitangi is the middle ground that brings those rights together and says these are tangata whenua rights, these are rights for settler people that have lived here, mm. and everyone can thrive here and make this place a home. But so you've just defined two different sets of rights there. Tangata whenua rights and settler people. Different. Nā reira, in, ā, ana, i pēhea rā tērā uiuitanga ki a koe? Ā, tēnā whakamārama mai, ā, he aha, he aha i, i, he aha te aha i tērā whakawhitiwhiti kōrero āu? Ā, koinā pea te, te uiuinga wera katoa, ā, kua, ā, kua whai wāhi nei ahau. Erangi pai, i te mea i roto i te hana o te ahi, i te mura o te ahi, ā, ka nui tēnā mea te, te akoranga ka tae ki tō mātenga, nō reira, āe, e mihi ana ki ērā whiwhinga, ā, ki tērā wheako, ā, ako nei i au. Ā, ka mutu i konā ētahi, ā, wāhi taukumekume, tautohetohe, ā, ko tētahi pōhēhē e rere ana i, i, i waenga i ētahi hapori Pākehā, ko te, ā, ko tēnei whakaaro mō te poka kētanga, mō te motuhaketanga o te mana o te iwi Māori me te mana o te iwi tauiwi kei runga i ēnei whenua e noho ana. Ā, erangi, e mōhio ana tāua ki wā tāua tikanga mai rā anō, ā, he mana kei te katoa, he tapu kei te katoa. Ā, hākoa he, he wāhi rerekē pea tā tātou kākahu i tērā whakaaro, ā, i tā te Pākehā kākahu, ā, i wōna anō whakaaro ki wāna ture, ā, Kei te ū tonu tātou ki ō tātou mātāpono, ā, hei aha, hei oranga mō, mō tāua, mō te Māori, otirā mō te hunga katoa i runga o Aotearoa, ā, māku e kī, ā, he, he kawa kotahi, he tikanga kotahi tēnā. Ka pai. Nā reira, ā, kāti kua puta, ā, te whakatau a te Kōmiti Kōwhiriwhiri mō te Pire Mātāpono o Te Tiriti, neke atu te 300 mano ngā tāpaetanga, ā, 90 paeheneti o ngā rātou i whakahē. Nā reira, te āhua nei kua whai hua te kaupapa o Toitū Te Tiriti, he aha ō whakaaro? Āe, ko tētahi wehenga o te kaupapa i roto i te hīkoi o te Tiriti, ā, i whai kia patu i te pire nei kia hinga ia ki raro, kua kite nei tāua, āe, kua tino hinga ia ki raro, māku hoki tō tāua whaea e karanga, ā, kia riro māna, ā, tērā pire e tō ki roto ki te, ā, ki tētahi wāhi e kore e whitikina e te rā, ā, tukua tērā pire kia mate, ana, koia tēnā erangi, ā, kia, kia kaua hoki tāua e wareware, he nui tonu ngā pire e pati, e patu ana i a tāua i te Māori, ā, ka mutu, ko te kaupapa nui o te hīkoi, ā, ko tā tātou haere ki te Hawaiki hou, ki te Hawaiki mokopuna, arā te kaupapa matua, ā, e, e whai nei tātou. Ka pai kōrero mō te Hawaiki mokopuna, kua eke koe ki te taumata o Haka Nui, ā, i tāpaetia atu e Te Wharekura o Hoani Waititi tā rātou haka ki a koe. I mau rānei i a koe te mauri o te kaupapa rā, he aha hoki tō karere ki te reanga kōhanga reo nei? E hoa, ka, ka nui taku aroha, ka, ka hakarongo ake au ki te haka nei, ka hakarongo ake au ki, ki te reanga hou, ki te, te reanga mātātahi, te haka nei i taku ingoha, i taku ingoa, hihia au te tangi, e, pērā rawa te, ā, te nui o te aroha ka pā mai ki au, i runga i taku mōhio, e hoa, nōku i tērā kaumātua, Ā, koretake au ki te kōrero Māori, koretake au ki te haka, ā, ka mutu, hakamā au i taku Māoritanga. Ā, anei ngā mātātahi te mihi nei ki au ki te reo, ā, ki ngā tikanga, ki te haka, ā, ka, ka pā te aroha ki au e kore e wareware, i te mea ko rātou te take e ara ake ana au i taku moenga ia ata ki te mahi i aku mahi, e uru atu ana au ki roto ki te kauhanga o te riri, ā, mō rātou te take. Nō reira, E kore e oti te kupu, erangi, ā, hei ngā raukura o Hoani Waititi, ka nui te aroha ki a koutou. Tungāne, kua pai te kōrero, ā, te wā ki a tāua mō ēnei kōrero. Hoi anō, nui te mihi ki tō tāua noho i tēnei rā. Nō reira, tēnā koe. Kia ora whanaunga. Kia ora. Kua mate te manomano tuna ki te waihora i te tīmatatanga o tā rātou tuna heke ki te ki tonga ia te tau. Ana, hei tā ngā māngai o Taumutu Rūnanga, ehara i te mea he tau hou tēnei, he wāhanga noa o te haerenga a te tuna. Kei ō mātou hoa nō Tahu News tēnei purongo. Kei te rere haere ngā mahi. Nā, ko te Kaunihera Taiao o Waitaha tērā e mahi ana ki te penapena i ngā tuna e haere ana ki Tonga. We've got some machinery working to try and shorten the path to the sea, bring the water closer to the ocean and make it a less steep gradient so they can get to the sea easier overnight. I mate te manomano o ngā tuna nō Aotearoa i tēnei mutunga wiki, nā te kore e whai wāhi rātou ki te moana ki Kaitōrete. E ai ki te māngai o Te Rūnanga o Taumutu, a David Perenara O'Connell, he Māori te āhuatanga o tēnei. We've been down, had a kōrero with Uncle Malcolm Wards and he's verified he was down there on Thursday night when there was a massive tuna heke but as we know during the tuna heke there's not every eel gets away to sea. There was about a tonne he estimated still left on the beach that as we know with the tuna heke it's not always successful and that's mother nature. I tērā marama e kōrero ana a Tahu News ki a Aria Rolleston, he mātanga tuna, nā ko ia tētahi o te rōpū nō tērā atu taha o te Waihora e mahi ana ki te tautoko i ngā tuna heke. Ko te tuna te kai matua, te kai whakaea i te mana o ōku hapū, o Kāti Irakehu, o Kāti Mako. Koia hoki te pou matua o tā mātou ahurea, o tā mātou tuakiri, me te whakatinanataka o ā mātou rawa. E ai ki te ripōta o te National Institute of Water and Atmospheric Research, ka kākahu te momo tuna paraeroa hei tino pātea ki ngā pānga o te pikinga o te marumaru, te pikinga o te pāmahana, me ngā huringa i ngā tauira hurihuri o te moana. E kī ana a Lee Griffiths nō ICAN, kei te mahi rātou i tā rātou wāhi ki te āwhina. We've got a dozer going back and forth creating this shallow pool and he'll keep moving this way towards the ocean so that at midnight tonight when it's high tide the tuna can wriggle closer and they've got a less steep path to go and they can hopefully make it to the ocean safely. Heoi, ehara i te mea ka taupare tonu i ngā pōwharu. It's sad we know, but it's also just what our taiao does and the way the circle of life happens. Ko te manako nui, ka ora tonu te nuinga o ngā tuna mō te anamata. Hora Kairangi Nicholas, Tahu News. A muri ake i ngā whakatairanga pōhiritia i te Kīngitanga e Tauranga Moana ki te poukai tuatahi o reira mō te Ariki Nui. Nau mai anō. Tae atu te Ariki nui a Kuini Ngāwai Hono i te pō ki tōna poukai tuatahi hei Kuini ki Tauranga Moana i ngā rangi whakatā kua hori. Pōhiritia ai e Ngāi Tamarāwaho te Kīngitanga me te tautoko mai o Ngāti Ranginui me ngā whānau whānui o Tauranga Moana tonu. Nei rā te pūrongo a Macy Kuka nō Aukaha. Ko te reo pōwhiri tēnei o Ngai Tamarāwaho me Tauranga Moana ki te Ariki Nui. Hikaka katoa ngā tamariki, ngā rangatahi o konei, o Tauranga Moana, kia tae mai a Te Ariki Nui, Kuini Nāwai Hono i te pō, i te mea, koia te āpōpō. Nō reira, ko tā mātou, he akiaki i wā mātou rangatahi kia tautokohia i te whare o te Kīngitanga me āna tini kaupapa kai roto. Mau ana ngā uri o Ngāi Tamarāwaho pēnei i a Mauria i tētehi hei e whakanui ana i tō rātou tūpuna i a Maharaia Winiata me tōna hononga pūmau ki te Kīngitanga. Tuatahi ake te āhuatanga he rite ki te tartan, engari he hokinga mahara kia Maharaia nōna i te whare wānanga o Edinburgh, kātahi rā ko tērā, so he tohu ki tana te wāhi i kuraina ia. Tuarua ko ēnei rārangi ko ngā hono ki te Kīngitanga me ōna iwi ki roto. Ko te painga ki au i roto pea i te wairua o ana haereere haere i ngā rauna, i ngā hui, ko te kaupapa i koroungia i kawea te, te mate o tona pāpā, otirā ngā mate huhua o te motu. Ko Ngairo Eruera te reo tuatahi mai i te paepae o Ngai Tamarāwaho ki te whakatau i te motu ki mua i te aroaro o Tamatea Pōkai Whenua. Kua kite i roto i te wairua o ērā huihuinga, i te mea he rangatahi tonu tō tātou Ariki nui, e kite ana, e mātaki atu ana ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna, kei te kite anō rātou i te pitomata o tō rātou ao kei roto i a ia. Koirā te āhuatanga o te poukai, he hari, he koa, he maumaharatanga me te tūturutanga o ngā hononga o Ngāi Tamarāwaho, o Tauranga Moana anō hoki ki ngā iwi e tautoko ana ki tēnei kaupapa ki a nei ko te Kīngitanga. Ko Charlie Rāhiri te heamana o Te Rūnanga ā-Iwi o Ngāti Ranginui. E poho kereru ana ia ki āna whanaunga katoa o te moana ki te manaaki i ngā manuhiri, ariki nui mai, rangatira ā-iwi mai. Āe, tutuki rawatia. Tutuki rawatia i ngā kōrero kua kōrerotia i runga i te marae, ngā maumaharatanga ki a rātou nā tēnei huarahi i para. Nō reira, me ō rātou ōhākī waihotia mai mō mātou te whai. Ko Houkura tuatahi mai rā e noho nei hei kuini i roto i a koutou. Te mea nei, kei te āhua tamariki tonu rā hoki tō tātou kuini, ko kite nei rātou i a ia, ka kite mai tana āhua me tana hikoitanga ki waenganui i te iwi, he tū māia, he tū māro, he tū rangatira tēnei tō tātou kuini. Koirā te hiahia o ngā kaumātua, kia ako i ngā rangatahi kei te kite mai, kei te mahi ngā mahi i roto i te kāuta, i runga i te marae, kia whakapaipai, whakatikatika te marae. Nā rātou tēnei kaupapa i ngā tau kua pā, ka heke mai nei. E titiro ana rātou ki a ia e whai ana i āna tauira, ko te wahine rangatira, te wahine pūwherowhero, na, kei reira e whakairi ana te pito mata o tō rātou tū, haere atu ana te wā tū ai rātou ki te ao. Konei te poukai tuatahi mō tō tātou Ariki nui a Kuini Ngāwaihono i te pō kua hoki mai i runga i ngā takahanga o tōna pāpā a Kīngi Tūheitia, a tōna kuia tae noa ki tana tupuna koroua a Korokī, ā, nāna tēnei whare i whakatuwhera i te tau 56. Kua mutu te poukai ki Tauranga Moana mō tēnei tau. Hei te tau hou e manako ana te iwi nei, ka tū te poukai ki tētehi atu marae o Ngāti Ranginui. Macy Kuki, māu kaha. A muri ake i ngā pānui hokohoko, ko ngā kōrero mō te rangi whakamutunga o te Polyfest 2025. Ā, ki te whai wā tātou ka whakamahuki ko ngā matapae huarere. Anei a Tāmaki Makaurau mai te paerua teitei, whiti ana te rā, paku ua kōnehunehu, kei tawhiti te haere. Hoki mai anō, mao ake ana te ua kia whiti anō ko Tama-nui-te-rā. I tū te rangi whakamutunga o te Polyfest 50 i te Rāhoroi, ā, ko Te Wharekura o Hoani Waititi Marae te kapa i toa whakaihuwaka. I tae atu a Te Karere ki te kōrero ki te makiu tāngata, i tae atu ki te tautoko i te kaupapa. Kei aku rangatira tēnā koutou katoa, nau mai, hara mai ki Polyfest 2025. Ko te tautoko i ngā whakatipuranga, ā, kia ora tonu te reo, ā, ki roto, ā, i wā tātou tamariki, ā, Whaia haere ka ahu mai ko ngā whaka, ko ngā akorana ki roto i te whare wānanga. Ā, kei te tautoko au i te kapa haka o Te Wharekura o Hoani Waititi Marae. Ngā puna o Waiōrea! Alfriston College, te kahi katoa! Yeah! Ko tētahi hua pai ki ahau ko tēnei mea te whakakotahitanga i ngā uri, i ngā kura katoa. Ā, tēnei kaupapa, ā, te Polyfest e, e kaha, ā, tuitui ia nei i ngā, ā, ngā here katoa i roto i ngā tamariki. Ā, ki au nei, ā, ko te Polyfest, ā, he mea whakakotahi i ngā whānau, ā, mō tēnei kaupapa whakahirahira nei, ā, ko te kapa haka. I've been doing this thing for like the last 20 years. I've worked here, performed here. This is the first time I got to watch a kapa haka performance and ah, one yeah, Waititi, yeah. man. Poho kereru te katoa o taku ngākau te kite o tōna katoa i runga i tā Tumiri te rā nei. A ngā pūkenga wānanga maha, a ngā rangatahi tae atu ki ngā pakeke, ngā mātua. Hākoa te kura, Ā, hākoa nō tēwhea iwi, nō tēwhea rohe, ā, ko te whakakotahi mai i ngā iwi ki te wāhi kotahi. Ko tēnei te wā me hoki au ki muri, me tēnei nā, kupu whakamutu nā! Shashan! Hoi anō, tēnā koutou! E whai ake nei ko ngā tohu huarere o te wā. Kia komohia aku dancing shoes Nau mai te pō Tīrama pai ana ko ngā whetū e Kapa kapa Nā te manawa as I ponder you Me te manako Ka dirty dancing ki te atatū E hine tahuri mai E piri mai ki ahau Mahea ake rā ngā here katoa I raro i te atarau Haere he wā Ka kaha ngau a Hinetakura Kahore he aha Ko taku whai ko Hinetītama e Matawai ana There's no one else as beautiful as you Yeah, yeah Ara te patai Ka kisikisi ki te atatū E hine tahuri mai E piri mai ki a. Koinā ā tātou kōrero mō tēnei rā, ana ka waiho ake ki a koutou me te poi o te wharekura Hoani Waititi hei whakakapi ake. Noho ora mai!